Assalamu alaikum. Welcome to the first globally recognized Australian registered Burmese Rohingya Association. We invite all the Burmese Rohingya in Australia to come join this global platform where we as Rohingyas can voice our opinion and be heard. We are waving. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I'm Muhammad Tayyub, Senior Rohingya News. Acá gorí onorá beggún bála asó. Allah añáre dase bála laikke, onorár dua borote. Aijja añárar news, foila news or headline óiye de, news or curuwat. Aijja hás news óiye de, hás hóbor óiye de, hás gorí zedún duniyair maze juwan fuain ókkol asé, beggúnolla. Ar beggúnottú yián saiyóre yadgiri gorón sa, yián saiyóre kessú cíkon sa. Te endilla goijjé de ki? Añára onoráre buzái hoói, háliya ze hamán hoicca fuainde dase group baniyóre uggúa goijjé. Yar age uggúa meeting tará goijjé de asé, háliya uggúa zendilla meeting goijjé. E meeting gor maze ze hotágun dase estemal goijjé, ze hotágun dase nizor koumore buzáiyóre hoiyé, yiánor maze kúlamela gorí dahá giyé de keén, e fuain ín beggúne juwan fuain ókkole miliyóre uggúa group baniyóre nizor koumolla ham goríbolla buli, nizor koumore cánti dibolla buli, nizor koumor mosibotore dur gorí felibolla buli, nizor koumottún nái de yíanore aní dibolla buli. Example, añárar Australiar maze ehón añárar Rohingya beca beci asé de asé. Ehón añárar koumottún study hoóde yían, elóm hoóde yían beci hom. Hodúnottu asé ar hodúnottu nái. Toi fuain íne, juwan fuainde beggúne fura Australiar maze beggúnore dawot diyé de añára hoi fari. Zedún Australiar maze asé, juwan fuain ókkol asé, ibár maze beggúnore dawot diyé de añára yián hoi fari. Beggúnore dawot diyé yó, ar zattú de asé nizor koumolla ham goríbolla arzu tamanna dilor maze asé, ba híba de asé aiyóre, ei tarár group or maze de asé házir óiye ar membership boinne, nizor koumolla ham goríbolla. Eçé hono de asé, itará aró hono ekkán de honikka, hono ekkán de foicá zedde no, honikka de asé, hono department ottún uggúa thiañ, bara thiañ de asé, taráre dedde no, ham yián goríbolla. Nizor rote hamaiyé de foicá hóssa goríyóre, nizor koumore cánti edde sukún dibolla buli, nizor koumore hár ekkán totorika cíkaibolla buli, nizor koumor mosibotore dur goríbolla buli de asé, ei juwan fuainde miliyóre ei group de asé goijjé. Ze group or nam de asé, aijó de asé, añára no fúni, group ibár de asé nam beci cúndor nam óibo, ar beci de asé bála nam óibo. Ibá uggúa de asé, aijó tará group goríyóre de asé, nizor koumore keéngoríyóre de asé, nizor koumor maze cánti hoóde yían ané de, nizor koumor bútore elóm hoóde yían keéngorí ané de, nizor koumor bútore sóiyi rasta keéngorí ané de, yían de asé beggúnore dahá dibolla buli, fura Australiar Rohingyare cíkaibolla buli de asé, ei juwan fuain íne háliya de asé, uggúa de asé, beci héndilla dhoóñr uggúa de asé, meeting goijjé, ar meeting or maze dhoilla bodhoilla manúic ókkol giyé de asé, ar dhoilla bodhoilla murubbi ókkol giyé de asé. Bout zone bout dhoilla hoiyé, beggúne de asé, yíanor maze tarár de asé, juwan fuaindóre de asé, cúkuriya ada goijjé. Yían gorér, yían ekkán de asé, beci bála ham de híyan, murubbi ókkole buzí di sai, juwan fuaindóre de asé, cúkuriya ókkol de asé, héndilla goijjé, muúmikká age zaibolla buli de asé, himmot ókkol de asé, diyé de asé. Aiyó, añára yó dekí, háliya meeting or maze ar ki hoiyé, ar ki no hoó. Dekí baade ar kessú hotá tir de asé, añára de asé, incállahu taala, híyanor babote abar hoiyúm. Agottú de asé video gun dekí, video gun sai baade de asé, añára kessú de asé, héntu hásil gorí fari né sai, juwan fuainde hoiyé de hotáttun. Aiyó, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanolla buli añára group ibá banai diyé. Tai yíanolla buli hás gorí sirif eçé hono hotá kiyá nai. Añára group gun mane banai, fottekkuwa Rohingya bái endore. Foila añára thík añára to eçé Molo Yusuf, Molo Yusuf ore añára request gora zar, añára aibálla buli añára group mane join gori. Ar uggwá Hasan Morok bái hoçé giyé zani, tai ibáre yó ekkán gorí zana, añára aibálla buli request gora zar. Hás gorí beci mehénnot gorer, beci mehénnot gorer de ki buli hoilé añára Melbourne control gorí, Brisbane control gorí, gorí de ki buli hoilé hás gorí añára bái beggúnore uggwá goríbolla buli, unit gathering banaibálla buli, gathering banaile añára hár ekkán ham añárattú goitte asan ói zaibo de yián, añára fottekkuwa maincé uggwá furabandi zai de. Yalla buli óile bekkún sira sira táile añára kessú gorí no farim. Yalla buli añára bái mine bekkúne beci mehénnot goré ar bekkúne beci beci mehénnot goré de añára ar ki buli óile añárattú ar uggwá every person ki buli óile Rohingya báindor support lage. Añára ibá Rohingya báindor support sára añára yián ki gorí no farim, fura gorí no farim. Te yíanolla buli añára goru zogorá, sóo zogorá, yián kiyólla zogorá de sirin, fottek every person or support olla buli. Ar ki buli óile añára Australia aiccí, añára nizor culture ore ki gorí félai, fora filim, fora filim de kiyólla Australia mazé aiccí, kiyá dhor de ki ekka hotá. Kiyá hotá añára ki buli óile gór zura, ki gór zura no, fottek every person or ki buli óile something loss. Something loss óile ki buli óile kessú házai. Manúic ibá ki házai de? Nizor culture, nizor dec. Nizor culture, nizor dec, yián házai félai de. Kessú no. Manúic uggwá zettur fucá óibo goi, zettur zura buzur Europe mazé, Germany mazé, Ibrahim bái dara, aró ki buli óile, Doctor Wakiluddin dara, zetukkún añárar OIC mazé ham goré, zetukkún maincé niki ham goré, tará ki goijjé de buli óile, tará zetukkún hamaibo hamo, mogor hamai de yián deké, óde last ot bábe óile ki, something loss, loss óiye ki, nizor culture. Nizor culture gán loss óiye de. Añára hás gorí nizor culture gán, nizor Rohingya bái gán, ibá ek group gorí félai buli añára group ibá ki goijjé de. Añára ibá group ibá añára ki goijjé de buli banai de. Yíanolla buli banai de. Ei hísabe añára bekkún acá gorí de ki buli óile, fottek bái añára ki buli óile, support goríba de añára acá gorí. 20 mac bosór age uggwá film accíl, Urdu film, saiyó aijja aijja dóriba, Ilmu Wale Dulani Nai. Zetó Shah Rukh Khan de London ma feli giyé de, aire nam maite buli. Babare hoódde, "Ó bái, feli giyó." Babe anu faki jele ate sabai giyó, ó dikkai. Ó bái, ó no, dost ki? Hoódde feli giyó. Ó bái, ó no, no, feli giyó, tumi hoó na. Tumi feli giyó, tumi ar gucchidde ase, boro boro raikko, izzot raikko. Babe fuare loi zai, ehón no buzar, ekkan, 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 hoto hoto dada, dada di dibo. Hoódde ibá dada, dada, leká fora bilkul no gore, ibá hoódde tor dada, tini tin class fail. Ibá hoódde tor dada, tor asól kucíc óilde sólluk. Sólluk añára óile ibá diye mane añára bekkún gorí faijjum. Bekkúnor niyot uggwá. Toi bekkúnor acá yó hoito saile ekkán asé de, añára zene fare hene kengori sólluk ibá diye ki ki gorí faijjum de acá, acár uore manúic, giya, ki hoó ekkán, hó, English ot hoile, giyanor uore manúic, giya táke de, active táke de, hoile manúic, uggwá giya, giya, birit hárai, birit moja gori. Te to taule añárar acá óilde, ze gori fare, añára sólluk ot aiccí, incállah, muúmikká, ki hoó de, gori añára, ekkán, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, ki hoó de, ham gori zaiba. Mane gori fari de, gori gori are, he dure ekkán goal set gori are, ki bare, añára ekkán gori are, complete gori. Asól jinis óilde, añára to hoiyi, fura zaibo, illa no, gora ta foribo. Mane ekkán bade ekkán step by step gora ta foribo, hoi are fura kine bili. Toi ar beci hoibar de kessú nai, cukriya, assalamu alaikum. Hotá, hotá iyán. Aijja ummate baraide, hin zori hon jare mere ma tupa. Ze mani fara mate zedún, aijja ummate fara zora diye. He fara mate, aijja ummate fottí dana lagi, mere ma tupa. Gar gar ba. Hotá olo olo saite, hakim gar naki zore di debe. Koumor ham, koumor biya, hakikot doriya de, target ot zai faribo de. Zan thaki no dore, hite maze maze bái suri zaibo. Bái suri de, soto koto hoi zaibo. Ar to, ehón hoibo na, uggwá mulla dore de. Hon, fottí uggwá mulla illa duniyar maze bout ar mori giyé gori diye. 50 cót na gori. Kiyólla hoide? He nagi zolede, nagi gore zulum gorede, manúic oto de no gorede, Etolla bái. Etolla bái, mane, oi de hotá, e lamba no. Mane, biya ói tákile maf gorí diyo. Allah tuáñrar samne kayam gorí diyo. Dua gorí. Tuáñra yó añára dua goijjó, añára time asé, over ói giyé. 50-or uore óile, zimma añára hono kiyó, tuáñra young generation-or zimma. Family baba, buro kiyó, fuain-suain zimma. Etolla bóli, tuáñra beggún nizor fuain-suain loiyo, tuáñra zimma, zimma adai goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Beci beci cukuriya onora video saiyó de yíanolla. Video saiyóre de asé, acá gorí onora kessú de asé hásil gorí faribá. Ar faijjó de asé, buzí faijjó de asé. Toi meeting ibár mazé, ei group ibár mazé, ar ki óibo de, ar ki no óibo de, yíanor mutalek añára onoráre kessú de asé, añára zennán zani faijjí, híyan añára acá gorír onoráre de asé añára zanaiyum bóli. Añára ziyóttor mazé de asé, ei juan fuain ín loi de asé, añára news ottún media zaiyóre, hotáttori hoiyé, hotáttori de asé, fusár ókkol goijjé, ibá onorá goródde kiyólla. Añára ziyóttor mazé yían zanibólla kucíc goijjí, beci ador muhábbotor sáte, cántir sáte de asé, añáráre diyór hotár mazé de asé buzái di. Keén buzái diyé de bóli hoilé, itará ibá gorédde, ibá honó de asé community no, honó uggwar community hélaf no, ar honó uggwar community join no. Ere onorá zendúr screen or mazé manúic ókkol dekór, fuain ókkol cúru gorí tíaiyé, juan fuain ókkol. Iín hókkol community r manúic, hókkol community r fuain. Iín beci kabile tarif fuain, elómdar fuain. Bafor mazé foicá horí boraiya. Dec ínor mazé yó héndilla elóm ókkol hásil goijjé, ar thiañ foicá ókkol de asé hamaiyé. Ei meeting or mazé itará ekbar meeting goré de ibár mazé bout házar thiañ de asé, dollar thiañ hóssa gorí fele. Toi yián tará goijjé de hás goríyoré. Añárar koumottún ehón ek tofat hodi ibá de asé, nizottún nile giyé goi. Kiyé de asé Australiar mazé aiyóre, nizor roton fora felaiyé, nizor maa baf fora felaiyé, nizor bái bondú fora felaiyé. Añára Australiar mazé aiccí, Allar hukum, alhamdulillah, Allar bentaha cukuriya. Australiar mazé zindigi gorír. Añára honó uán forai no faijjum, nizor dec, nizor maa baf, nizor bái bondú. Añára honó yián forai no faijjum. Toi yián maincé no foraibólla bóli, yián nizor dec Borma hoóde yián, Arkan hoóde yián, nizor dec de yián, dilor mazé 24 gónta de asé gañti rakíbolla bóli, maincór dilor mazé táibolla bóli de asé, ei juan fuain iíne miliyóre de asé, ei meeting ibá goijjé, ar ham horos iín goijjé de. Ar beci cúndor gorí de asé murubbi hozorot ókkole ei meeting ibár mazé boyan ó diyé de asé, onora fúinno, zennú añárar de asé ehón BSA community asé, Mister Anwar. Híbe de asé, itarare beci beci cukuriya ókkol de asé, goijjé de asé, ar juan fuainde miliyóre ekkán ham goijjé de yián. Yiánor mazé onora naraz no óiba, añára honikka de asé yiánor mazé naraz no ón sa. Eçé 10-20 zon fuaine miliyóre goijjé de hamor mazé honó ekkán gollot no óibo. Beci báfi sinti saiyóre de asé itará ham yiánor de asé mumikka goríbo. Te añára beggún miliyóre fura Australiar mazé zedún añára Rohingya maa boin ókkol, juan bái ókkol, murubbi hozorot ókkol así, beggúnottún group ibár mazé support gorón sa, ar meeting or mazé házir ón sa. Ibá honó community loi yar age hoiyó. Assalamu alaikum. Welcome to the first globally recognized Australian registered Burmese Rohingya Association. We invite all the Burmese Rohingya in Australia to come join this global platform where we as Rohingyas can voice our opinion and be heard. We are waiting.